Bu dülber vadiyeni hanlar pek begene ediler. Tamam şu yerde Qırımnıñ birinci paytahtı Salhat, bugünki künde Eski Qırım yerleşe. Bu köşe din ve tarihiy inşaatlar ile bellidir. Eski Qırımnıñ variyeti bu qadimiy Özbek camidir. Bunen beraber şeer ürmetli ve belli insanlar ile meşurdır. Olardan biri, bugünki qaramanımız, söz ustası Resul ağa Halilovdır. Bugünki qaramanımız, Qırımda nam qazanğan artist, söz ustası Resul ağa Halilovdır. Keliñiz beraberlikte yaqınca tanış olayıq. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsıñız? Hoş sefa keldiñiz! Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Orazanıñ 23-nci künüdir. Artta endi yarısı keçti orazanıñ. Siziñ qorantañızda nasıl oraza künleri keçe? Allağa şükür, Allağa şükür, qorantamız taqım orazanı tutamız, aslı bütün oruclarnı tutmağa tırışamız. Torunlarımız da ellerinden kelgen qadar tuta bilirler. Men de aynı zamanda, mına bugün endi 23-nci künü, oraza tutqan bizim vatandaşlarımızğa sağlıq, selâmetlik tilerim. Alla Teala qabul eylesin tutqan orazalarıñıznı. Resul ağa, mümkün olsa qoranta azalarıñıznen tanış etseñiz bizlerni. Bu menim, Alla sağlığını bersin, babam. 91 yaşını toldurdı bıyıl. Endi 92-ge kitemiz. O, Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi, bizim milliy hareketimizniñ bütün veteranı, tap 58 senesinden, 57 senesinden başlap, men qadar özüm bilem, olar endi bu bizim Bizni Qırımğa qaytarmaq içün talaştılar, çalıştılar. Bütün toplaşuvlar, milliy toplaşuvlar gizli-gizli bizim azbarımızda keçer edi. Bu menim kadem Rustem. O da çalğıcı, usta. Belli insan, bilemiz, e. Eski Qırımda onı tanımağan yoq, Qırım boyunca da çoq yerlerde iştirak etip tura. Şimdi aynı zamanda onıñ yahşı bir çal-çal degen davulcılar taqımı bar. Ve apayım Meliya hanım, o da tap biz nasıl keldik, Özbekistanda da çoq balalarğa oyun ögretti, Margilanda olsun Dostluq ansambli edi. Tamara hanımnıñ Tamara hanım bar, öyle bir meşur bizim oyuncılarımızdan birisi, yırcı Tamara hanım Özbekistanda. Onıñ, onıñ torunları Meliyada terbiye aldılar, onıñ, Meliyanıñ talebeleri. Tamara hanım da bizge çoq kelip kite edi, mına Meliyanıñ kollektivine. Soñ Dvorets tekstilşçikte işledi, Dvorets neftânikte işledi, çoq yerlerde işledi. Qırımğa qaytıp kelgen soñ, avdet olğan soñ, Eski Qırımda mektepte oyun taqımı yaptı. Ana, mektepte. Soñ Dom pionerov. Dom pionerovde onda işke qabul olundı. Aynı zamanda Qaytarma degen oyuncılar, oyuncılar ansambliniñ reberi. Tap endi Qaç yıl oldı? 30 yıl olacaq. Maşallah. Eski Qırımda balalarğa ögretkenler. Oyunğa sevgi aşlağan insanlardan biri bu Melya hanım. Maşallah. Endi balalar Qaytarma dep ansamblni balalar özleri qoydılar. Taqımıñıznıñ adı Haytarma. Ne içün tamam Haytarma dep adlandırdıñız? Biz, balalar özleri qoydılar adını. Çünki başta başlağanda balalar kele ediler, soñ Haytarma ne vaqıt olacaq dey ediler, olar Haytarma degen soñ oynaycaqlar. Böyle de qaldı, aydı, olmasa Haytarma olsun dedik, ansamblimizniñ adı Haytarma olıp qaldı. Biri professional, biz endi böyle lübitelskiy deyler. Birinci adım, ebet, böyle. Qısmet olsa, yüksek derecelerge de irişirsiñiz, bizim Haytarma ansamblimiz kibi, mıtlaq. Da, biz, biz, biz de böyle çoq yerlerde iştirak ettik. Soñ milliy mektebimizden işte beraber ne. Nelerden, balalardan beraber bardıq, Bursa şeerine bardıq, Türkiyege bardıq, Rumıniyada oldıq. Tek Qırımda degil, Qırımdan da tış olğan memleketlerde bizim qırımtatar medeniyetimizni taqdim ettiñiz, e? Da, ebet. Köremiz ki, torunuñız, men bellesem, e? O torunım. Adı? Emin. Emin. Daa bir torunuñız bar, anda. Selim. Selim. Parlarsıñ, oğlum. Qaç yaşındasıñ, Selim? Üç yaşında. Ya sen qaç yaşındasıñ? Sekiz yaşında ya da yedi yaşında? Sekiz. Sekiz. Qaçıncı sınıf? Üçünci sınıf talebesiñ, e? Milliy mektepte oquysıñ? E. Begenesiñ? E. Nasıl fenni çoqça begenesiñ? Men qırımtatar edebiy oquv, matematika, rus tili, beden terbiye. Bularnıñ episini begenesiñ, e? Episini. Çoqça, men bilesem, qırımtatar tilini ve edebiyatını, e? E. Körem ki, bu keliniñiz, men bilesem. Bizim sevgili kelinimiz Rano hanım. Pek güzel. Nenen oğraşasıñız? Evde. Balalarnı baqasıñız, e? Balalardan. Resul ağa, bilemiz ki, siz añlı ömrüñizni Qırım ansamblinde keçirdiñiz. O vaqıt nasıl, birinci adımlarıñız nasıl olğan edi? Nasıl O vaqıt pek hatırlaysıñız? qıyın edi. Men mektepte çalışır edim. Soñ Server Yusuf, Server Kakura, Yusuf Suleyman, soñ çoq balalar toplaştılar, Dilâver Bekirov, O Qaytarma ansambli keldi. Ne içündir o Qaytarma ansamblimizni Kezlevde yerleştirdiler, Aqmescitte yerleştirmezler. Alâ daa Kezlevde. Ne içündir Kezlevge, paytahtta degil de, o yaqta. Soñ balalar toplaştıq, ayda, olar Olsun, o yaqta Haytarma, bu yaqta biz Qırım ansamblini yapaymız, dediler, dedik. Biz onı devlet ansambli olaraq degil de, biz böyle kak ÇP, çastnoye predpriyatiye oldı bizde. Qaçıncı sene edi? 90 senesi. 89 senesi biz onı başladıq, nede, Samokiş sekizde. O vaqıt bütün bizim medeniyet adamlarımız, edebiyatçılarımız, ressamlarımız episi Samokişte toplandıq. Aynı zamanda o, Gaspralı adını taşığan kütüphanemizniñ binasıdır. Soñ ondan endi tamır atmağa başladıq. Kim qayda yerleşmeye bildi. Soñ biz yerleştik Dom profsoyuzda, onı arendağa alıp, ondan köterilmeye başladıq. Soñ bizge Şivyov degen bir adam bar edi, o bizge çoq yardım etti. İlk sefer biz şu 92 senesi, 90 senesi biz birinci prezentatsiyamıznı yaptıq. 92 senesi Türkiyege bardıq. 93 senesi Germaniya, Gollandiya, Bütün Polşa, dünyanı. Polşanı geçip Belgiya, Romıniya, Dobruca, Konstantsağa, Türkiyege çoq, çoq vaqıt, çoq zamanlar barıp keldik. Bütün Türkiyeni gezip çıqtıq. Mile hanım, o vaqıt, ömür arqadaşıñız gastrollerde olğan vaqıt qıyın edimi? Balalarnı baqmaq. Nasıl yetiştire ediñiz asılında? Yetiştire edik, em çalışa edik, em dört bala bar edi, yetiştire edik. Tek istek kerek, e? E, istek büyük edi, yetiştire edik. Mına, babamnıñ aynı zamanda 22 torunı, torunçadan torunı bar. On eki Maşallah. torunı olıp, 12 torunı, 22 dene, 22 torundan torunı bar. Maşallah. Ya siziñ? Menim, Allağa şükür, üç oğlum, bir qızım, yedi torunım bar. Dün. Maşallah. Men bilesem, ana-baba içün bu balalarnıñ bahtını körmek, ferağını körmek büyük bahttır, öylemi? Ebet, ebet. Rustem ağa, siziñ icadıñız ne vaqıt başlandı ve ne içün tamam medeniyet yolunı seçtiñiz? Endi anam, qarbabam, olar da çalğıdan oğraşa ediler. Anam bek yahşı yırlay edi. Qarbabam akkordeon çala edi, bayan, bayan, bayan çala edi o vaqıtler. Biz yufaq olıp, işte, çoq türküler eşittim, begendim o türkülerni. Men özüm klarnette bitirgen edim. Klarnet, fagot, saksofon. Dareni de ögrendik. Direm tetelerin de, şimdiki bek çoq instrumentler, perkussiyalar çoq. Ana, epsinden oğraşıyıq. Evelden qalğan bir muzıkamız bar, sözlerine, sözleri taqım Davulcılar davul qaqar degen türkümiz bar. Demek, aslı bizim askerlerimiz kitkende savaşqa, cenkke, ögge kitkende birinci olaraq davulcılar kite ekenler. Davulcılar, dümbelekçiler, davulcılar, dareciler. Soñ olar bu gürüldi ile qarşı turğan duşmanlarğa olarnı endi moralno, moralno olarnı basa ediler. Aynı zamanda yazıqlar olsun, ne içündir bizim çalğı aletlerimiz, milliy halq çalğı aletlerimiz, bizim menligimizni, milliy menligimizni köstergen çalğı aletlerimiz yoq ola, ne içündir başqa yabancılarnıñ aletlerini çalamız. Meselâ, alayıq, eñ bizim meşur, güzel çalğıcılarnıñ birleri bizim Garikler, Ernes, Üsein qardaşlarım. Yazıq olsun, Pek mıqtay çalalar, amma yazıq olsun, abi Kavkaz avasını, Kavkaz aletini çalalar. Ne içündir dare çalmaylar. Mına, baqıñız. Ne ferqı bar? Bunıñ lezeti daa güzel, daa başqa. Dareniñ aslı ilâhiler söylengende, Türkiyede olsun, bizde olsun, ilâhiler söylengende, onıñ usulını darenen alıp barğanlar. Vot. Kemane de mülkün, amma saz da mülkün işletmege, ilâhilerge haval mülkün işletmege, ney, haval işletmege mümkün, başqa çalğı aleti geçmey. Amma davul, dare tamam bizim ilâhilerimizge doğru kele. Resul ağa, bilemiz ki, siz özüñiz darelerni yapasıñız. Men bilesem, bu pek qıyındır. Bu inceliklerni bilmek kerek. Qaydan bu bilgiler? Dedemden ögrengen edim men. Halil dedem, anamıñ babası. O, onıñ lağabı Garmoncı Kolâ edi. Onıñ ekinci adı Qurtmemet edi. Halil dedem, o, em köpçek yapar edi. Kolesnik Kolâ der ediler oğa. Garmoncı Kolâ der ediler oğa. Ana, dedemden ögrendim. O, olar onı tavda, bunda Elbuzköyden neme, Lesnoye, Suvuq Suv ortasında, onda Canğara qaya degen bir qaya bar. Suvuq Suvğa kirgende, onıñ artında olarnıñ firması var ediler, var edi. Olar anda kömür yaqa ediler, kömür azırlay ediler, em de kireç. Kireç yapa, neme, taş yaqa ediler, kireç ola edi. E, anı taş yaqqanda, e, qaynata ekenler bu ağaçlarnı, olardan soñ arabalarğa köpçek yapa ekenler. Dedim, mağa tarif etken edi, nasıl yapmalı. Dareni yapmaq içün o da bir Stradivari olmaq kerek, onı sevmek kerek, onıñ çoq incelikleri bar. Aynı zamanda yapalar dareleri. Faneranı alıp bura qoyalar, Onıñ sesi çıqmay. Ya plastika çektireler, iskusstvenıy plastikler bar da, onıñ gene de a bu qolnen yap, sevgi ile, yürek ile yapılğan aletiñ sesi başqaca çıqa. Terin, terin sesi, terin sesi yüregiñe tesir ete. Qaltıray, çıqqanda qaltıray, yüregiñde qaltıratı. A plastika o iskusstvenıy da, o endigi onıñ sesi başqa. Dare, o, elden yapılğan dare, teriden yapılğan dare, onıñ sesi Evelde pek güzel. aslı bizim çalğıcılarımız degi ne dediler? Kemane çalğımıznıñ anası olsa, dare babasıdır. Resul ağa, dare inceliklerini bizge de kösterirsiñiz? Köstere bilem. Mümkün olsa. İstegen adamlar, bal, yaşlar, gençler olsa, ögrete bilirim. Bizim bu çalğı aletimiz yoq olmasın. Dostlar, şimdi biz dareniñ yapmaq inceliklerinen tanış olacaqmız. Aqiqiy dare nasıl olmalı, bu sırlarnı şimdi Resul ağa bizge tarif etecek. Dareni yapmaq qıyınmı? Aslı bu dünyada yengil şey barmı? Yoq. Yoq. Dareni yapmaq içün onı sevmek kerek. Dareni sevmek kerek. Şunıñ içün dareni çalğıcı yapsa, başqaca, prosto kustarnıy stoler yapsa, dare lezeti, dareniñ sesiniñ lezeti olmaz. Şunıñ içün dareni yapmaq içün eñ birinci esas, ev qursañ, temelden qoy degenler. Temelli bina yıqılmaz. Altın pullar tapılır, ana-Vatan tapılmaz. Dareni yapmaq içün, temelini qoymaq içün eñ birinci qasnaqnı yapmaq kerek. Qasnaq, mına o qasnaq, buğa derler qasnaq. Qasnaqnı yapmaq içün eñ birinci, eñ birinci yahşı ağaç olmaq kerek. Ya ceviz ağaçı, ya qaysı ağaçı, abrikos, ya da emen ağaçı. Mına bu üç ağaç doğru kele. Men yapam, mına bularnı yapam, ceviz ağaçından. Onı yapmazdan evel men terekniñ tamırından bir metr 70 santimetr qadar, ştob bez suçkov bola, öyle ağaçnı saylap alam, soñ onı pıçam, qalınlığını 30 millimetr yapam, yüksekligini 60 millimetr yapam, uzunluğını 70 millimetr yapam. Soñ onı kenarını rendelep alam, konus olsun diye. Ana, men azırledim. Soñ men onı qoyam suvıñ içine, suvıñ içine qoyam, bir trubam, trubanıñ dibi qalaylanğan. Qaç vaqıt turmaq kerek suvda? Yarım ay onı qaynatasıñ suda, proparka delayeş. Yarım ay, eki afta. Eki afta o pişe. Pişken soñ, pişken soñ, o sıcaq malinde, daa sıcaq olğanda, Endi abi stanok deyler oğa, qalıbı. Qalıpqa qoyasıñ. Mına qalıbımız. Meselâ, qalıpqa qoydıq. Biz onı burmaq kerekmiz şimdi. Öyle qoysañ o tüşe. Tüşmemek içün biz onı pekitemiz struptsina ile. Öyle ettirip pekitemiz. Mına pekittik. Pekittik. Bu sılaq ağaç. Bu şimdi quru ağaç. Sılaq ağaç. Alamız abi şişeni. Bunda mına esas ortası. Bunda podşipnikler tura mende. Ana bunı bunda qoyamız. Başlaymız mayıştırmaya. Mayıştıramız. Mayıştıramız, mayıştıramız. Soñ, mayıştırğan soñ, bu skobalardan beraber onı pekitemiz. Bunda pekittik. Bu endi able ola, aberge keldi o. Mına, onı nahlöst yapamız. Mına, ap qadar bu üstü, bu dibi. Ana, nahlöst yaptıq. Onı pekitemiz. O yarım ay quruy. Küneşte, sıcaq yerde qurumaq kerek. Soñ onı bir afta egevliysiñ, temizliysiñ, yapaysıñ. Azır. Endi napmalı? Onı çektirmek, qaplamaq kerek. Nasıl teri kerek? Buzavçıq. Kün körmegen qunacın. Ya eçki terisi, balıq terisi, eñ güzel katran terisi. O qaytmay. Başta terini caydıramız. Terini caydıramız. Öyle ettirip. Bu eçki terisi. Caydırdıq. Qasnaqnı mına bu, bu tarafı, bu üst tarafı, bu dip tarafı. Qasnaqnı qoydıq. Mına. Endi onı tarttıramız bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan onı yipnen çektiresiñ, yahşı ettirip çektiresiñ. Mına çektirilgen soñ, yahşı ettirip çektirilgen soñ, içine alqa qoyasıñ. Aba alqanen onı şınalaysıñ, basasıñ. No, onı kleylemez, neme, qaplamazdan evel onı kleynen yaqasıñ. O tura, bir afta tura, quruy. Qurudı. Qurudı, onı tınq etip çıqarıp alasıñ, mına. Quruğan soñ. Böyle şekilde olacaq, e? Böyle şekilde, mına. Mına. Onı çıqarıp, uje vse, gotovıy. Soñ onıñ kenarlarını kesesiñ. Kenarlarını kestiñ, abi, artıp qalğan nelerni, terilerni kesip alasıñ. Teşikler, bunda, bunda teşiklerni endi azırlıysıñ, abi, zillerge. Zil azırlıysıñ. Ana, teşiklerni azırlediñ, zillerni qoydıñ, yahşı etip temizlediñ, usmasını qoydıñ, qaşlarını boyaladıñ, köz boyama, oldı, kitti sizge dare, ana sağa dare. Umumen alğanda qaç vaqıt kerek? Umumen alğanda bir dareni yapmaq içün beş-altı ay kete. Çoq vaqıt. Em nerkin, em nerkin yañğız bu şeyden oğraşsañ, onı mülkün yapmağa eñ azı, eñ azı üç ay, eki-üç ay. Eñ azı. Eger acele kerek olsa? Acele kerek olsa, eki-üç ayda yapıla bilir. Pek güzel. Onıñ temelli olsun deseñ. Bir yarım yıl kerek. Çoq sağ oluñız, bizlernen böyle bir sır açqanıñız içün, Daryanıñ aqiqiy olması içün tamam böyle kibi incelikler kerek. Çoq sağ oluñız. Bizim milliy halq çalğı aletlerimiz, davul, dare, zurna, düdük, qaval, kemane, saz, santır, Mına böyle çalğı aletler. Ebet, bu bizim variyetimiz ve Bizim variyetimiz, bizim zenginligimiz, bizim yüzümizni köstergen sanatımızdır. Köremiz ki, masa ögünde mektep levhaları. Men bellesem, bu emin seniñki. Kimnen azırlaysıñ levhalarnı? Kim saña yardım bere? Anay. Ana ve Alla. Qartbabañ yardım bere? E, qartbaba. Maşalla, böyle bir renkli, güzel. Ana tilimizde esas, e? E. Körem ki, em de şiirler bar. Bir şiirni oqup berirsiñ? Bu şiirni oqup berirsiñ? Oqa. Otur, otur. Otur. At izinden tay basar, aytqan dedeler. Dedem qavalın çalsa, öter bülbuller. Saz qavalı çalacam men dedem kibi. Men de Qırımda olacam topraq saibi. Men de balaban olsam, bağça evler quracam, aşıq olıp peyğamberge ilâhiler yazacam. Maşallah, güzel. Sağ ol, sağ ol. Kim yazdı bu şiirni? Dede. Resul ağa, bilemiz ki, siz çoq yırlarnı, ilâhilerniñ müellifisiñiz. Atta siziñ böyle bir cıyıntıq, kitap cıyıntıqlarıñız bar, köremiz ki, masa üstünde. Sizge ne ilham bere? Ne ilham bere? Bütün şey, ilham Allahtan kele. Eñ birinci Allahtan kele. O, özünden özü çıqmay. Qazan, qazanğa qoysañ, Çomuçıña çıqa eken o. Bütün şey seni diñ, sen bir şey yazmaq içün başta oqumaq kerek, ziyadece, ziyadece oqumaq kerek. Soñ yaza bilesiñ. Soñ bu o, o özünden özü doğa o. Mına şu, aynı zamanda Göñül, bu aşq ile kitabı, bu Göñül sazım endi çıqtı. Mına şimdi çıqacaq Aşq ile kitabım, gene de tekrar çıqacaq, 500 nusha. Endi bugün öyle bir meşur ay, aç közüñ, yum közüñ, bir aftadan balabandan balaban bayram. Bu dünyanıñ haq sabısı sensiñ, Yüce Allahım. Taqdirim, başım yazısı, ümütlerim Allahım. Muhammed hazretleri, evliyalar Allahım, Aşq olıp secde eterler Saña Yüce Allahım. Yer yüzünde, kök yüzünde qullarıñdan Allahım, Melekeler er gün sorğu sorar. Senden, bizden, Yüce Allahım, Seniñ emriñe boysunmaq er şeyden de merağım. Beş sefer namazğa uymaq qul borcudır, Allahım. Günahlardan qurtaracaq yañğız Sensiñ, Allahım. Haq yolğa alıp baracaq Sensiñ, Yüce Allahım. Arafat dağına barıp, men qalbimi açarım, elimdeki, elimden kelgeni qadar din bilgisin saçarım. Adıñ ile ğururlanğan menim, qulum Allahım. Aşıq Resul haq yoluñdan dönmeyecek, Allahım. Teren manalı esası, pek güzel. Bilemiz ki, Resul ağa, siz de böyle bir halq aletlerinde çalasıñız. Mümkün olsa. Tak. Ana. Endi. Allah yolu yektir yek, lâ ilâhe illallah. Allah yolu yektir yek, hu, lâ ilâhe illallah. O birdir bir tektir tek, lâ ilâhe illallah. O birdir bir tektir tek, lâ ilâhe illallah. Keliñ göñül dilile, diyelim hep ya Allah. Keliñ göñül dilile, diyelim hop ya Allah. Rahim de ol, Rahman da, lâ ilâhe illallah. Rahim de ol, Rahman da, lâ ilâhe illallah. Hu, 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 Allah. Hu, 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 Allah. Hu, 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 Allah. Lâ ilâhe illallah. Hu, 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 Allah. Lâ ilâhe illallah. Allah yolu yek, Allah yolu nurludur. Lâ ilâhe illallah. Allah yolu nurludur. Lâ ilâhe illallah. Tek şu yoldan yürülür. Lâ ilâhe illallah. Tek şu yoldan yürülür. Lâ ilâhe illallah. Eger eki cihanı birden körmek isterseñ, hu, eger eki cihanı birden körmek isterseñ, Oña inan ve sığın, lâ ilâhe illallah. Oña inan ve sığın, lâ ilâhe illallah. Hu, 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 Allah. Hu, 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 Allah. Hu, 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 Allah. Lâ ilâhe illallah. Hu, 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 Allah. Lâ ilâhe illallah. Maşallah! Tap yürekke yetip bara. Çoq sağ oluñız icadıñız içün. Bizim milliy variyetimizni, yani halq ağız yaratıcılığını unutmamağa yardım bergeniñiz içün teşekkürler bildirem. Qaçıncı sene avdet olundıñız Qırımğa? O vaqıt nasıl hatırlaysıñız? Qıyın edimi Vatanğa qaytmaq? Bu bizim avdet olğanımız üçünci sefer edi. İlk sefer biz 67 senesi birinci ukaz çıqqanda, qoranta taqım evimizni bir aftanıñ içinde satıp, Ukaz bir aftadan soñ biz endi Qırımğa keldik. Konteynerlerni yolladıq. Qorantañız ne beraber? Qorantamız taqım 67 senesi. Birinci verbovkalar edi o. Yoq, verbovka soñ oldı. A, soñ verbovka oldı. Ana, biz Ferğanadan Taşkentke, Taşkent, Taşkent. Simferopol, Ades degen İl-vosemnadtsitke oturdıq. Zarema kademiz o vaqıt kiçkene bala, qolda, bir yaşında, Attâ, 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 attâ dep ağlay. Biz ögte oturamız. Onda stüardessalar episi bizge baqalar. Qayda? Mına Qırımğa ketemiz, tak, tak. Aha, yahşı. Bizni qaldırdılar bunda, Aqmescitte. Biz tüştik, olar kettiler Odessağa. Samolöt ketti. Biz oturdıq taksige, keldik Elbuzköyge, Suvuqsuğamı? Elbuzköyge, Suvuqsuğa keldik. Onda babaylarnıñ eski mına evleri, qonşularına kirdik, bizni qarşıladılar. Oturdıq, endi Qavaltı yapamız, obed yapamız, laf etemiz, quvanamız, şto Qırımğa keldik, endi yavaş-yavaş bir şeyler yaparıq. Dedem o vaqıt endi Taraqtaşta edi. O er yıl bunda kelip, eski özüniñ tanışlarında, dostlarında bir-eki ay çalışıp, raatlanıp, soñ evge qaytır edi yazda. Tez-tez keliñiz, propiska bar, dedi. Biz keldik. Soñ oturamız, Tañ ete ekidene maşina keldi araba qapınıñ ögüne. Onda Qırımnıñ qorası setka, qoñşular fetka-petka. Ana, olar körlek ne kelgeni. Onda bir qırcıman yigitler çıqtı, qara kostümli. Aha, keldiler yan, bir denesi keldi yanımızğa. Halilov Cemil kto budet? Babam ya dey. Mojno vas dey. Anam çapa-çapa, anam da azır cevap qatın edi anamız. Ço takoye, ne, çto sluçilos? Tak, vı Halil Smailova Gülnar, da? Olar endi episi bütün şeyden haberdarlar. Davay sobiraytes. Dvadtsat çetiri çasa, ştob vas zdes ne bylo. Bizni kene o özleriniñ maşinalarına oturtalar, yük taqım, Zarema Quçaqta. Men o vaqıt onda on üç yaşında balayım, Rustem on bir yaşında, Aliyemiz daa küçük, Zarema bir yaşında, kademiz. Bizni oturtalar, aeroportqa ketireler. Ana, a biz samolöt İl-vosemnadtsıtıy Odessadan kele, kene de bizni şu samolötqa oturtalar. Şu samolötqa oturtalar, a o stüardessalar, vay, govorit, ço-to vı tak bıstro otdohnuli, Şaşıp qaldılar olar ya. A vot, nas 24 çasa nas vıselâyut obratno s Krıma. Kel zaman, keç zaman, keçe bir yedi-sekiz ay verbovka ola. Qırımğa verbovka. Babam, ayda, verbovkadan ketemiz. Oldı olacaq, verbovkadan keldik, biz yañış taqılğa tüştik. Taqıl, eto Zavetnoye, Keriç. Lenin rayon, Leninskiy rayon. Leninskiy rayon. Men Leninada komsomolğa da kireyim, sekiz sınıfnı men bunda bitirdim. Rustem altı sınıfnı bitirdi. Deñizci olıp kittik. Ana, bir yıl yaşadıq biz. Amma men mektepni bitirgen soñ, doquzıncı sınıfqa varmaq kerek, a onda vosmiletka. Doquzıncı sınıfqa Taqıldan ta o yaqqa, Keriçke 35 Kilometr er kün qatnamaq kerek. İnternatqa almaylar. Anam dedi, mağa bile Qırım kerekmi, dedi. Menim balalarım on sınıfnı bitirmeyip institutqa kirmese, ilim almasalar, mında ne, çoban olacaqlarım, dedi. İli, anam, anamız şunı oylanır edi, bizge ilim bermege. Ebet. Yahşı, yaman, bütün, mında bir üç-dört qorantamız. Yetişken balalarım, şunda soñ nesilim bozulmasın diye, balalarım şunı keldim ya kiyevim şunı qazaq olacaqım, dey. Yoq, dey, kerekmey maña. Qayda halqım, anda halqnen beraber qıyınçılıq çektik, qıyınçılıq çekecemiz, halqnen beraber de qaytacamız, dedi anam. Şay da oldı. Qayttıq. 87 senesi Moskvada abi Qızıl meydanda başlandı bu şeyler. Men anda da iştirak ettim. Çoq qıyınlıqlar, meşaqatlar yoluñızda rast keldi. Lâkin bir şeyge baqmadan, böyle qartlarnıñ yardımı ile, sizlerniñ yardımıñız ile bugün biz Vatanda yaşaymız ve elbette de biz ğururlanmaq kerekmiz, çünki biz ana toprağımızda yaşaymız. Çoq balalar srazu Moskvağa varmayıp, Qırımğa yollandılar. Rustem Qırımğa kitti, men Moskvadayım. Rustem Qırımğa başta kadem kelip yerleşti. Katamıznıñ soqağından evçik aldı. Biz köçkende bütünley Rustemniñ eki odasında sığa edik. Er kelgen Rustemge, er kelgen Rustemge. Bu 68, 68 deyim, bu 88, 89 seneleri. O vaqıt muabbetlik bar edi, dostluq bar edi. Yolda kitesiñ, Taşkent maşinası kite, pap-pap toqtaysıñ, ana, qardaşsıñ. Samarkand maşinası, Buhara maşinası kite. Vsö, Kirgiziya maşinası, uje añlaşıla, o, bizim vatandaşlar. Em de toylar olğanda er kes, tanış-biliş olsun, tanış olmasın da keleler. Meselâ, Canköyde, biz Eski Qırımdamız, Canköyde felânça tatar balası toy yapa. Men onı tanımayım, bilmeyim. Çare tapıp, toplanamız, ayda poşol. Bek mabet ediler cemaatı. O vaqıt ana, bilmegen adamlar, birisi ayta, ana onda balaban maşina taş keldi, boşatma adam yoq. Tanımağan adamlar, biz bilmeyik olarnı. Oturasıñ maşinağa kelesiñ, baqsañ, toplanı edik, yigirim, 25 bala. Bir aftanıñ içinde qurula edi. Bir saatniñ içinde Boşatıp qoyadı. Biz bunı boşatqance hozâykalar yapa edi, bir çübörek, mübörek oturıp aşap qayta edik. Er vaqıt böyle bir. Tanış da ola edik, able, able edik. Bek güzel edi. Yardım qolunı uzatmağa er vaqıt bir-birimizge azır edik o vaqıt. Birlik edi halqta. Ya bugünki künde ne, ne oldı da bu birlik neçündir coyulıp kelmekte? Bu, bu caillik. Biz ep bir küçmüz bar, ruhmuz bar. Bizim gençlerimiz öse, ana, mektepler bar. Alla qısmet etse, ep bir, kene de bir yerde bir şey olsa, yardım kerek olsa, bizim balalarımız, torunlarımız çette qalmaz, varıp yardım eterler. Ep bir. Nasıl edi 30 yıl evelsi, 50 yıl, şimdilik de olar birlik, birlik bar. Amma Da, bunı inkişaf ettirmek kerek, buna siltem bermek kerek. Ya, onı tegarançıq able etip yaşlarğa añlatmağa kerek. Resul ağa, bilemiz ki, siz çeşit türlü festivallerde iştirak etip, bir sıra ğalebelerge nail olğan insansıñız. Aslında, eñ büyük mukâfatıñız, hatırlaysıñızmı? Eñ büyük mukâfatım, o, halq sevgisi, ürmeti. Aramasınlar meni dağlarda, qırlarda, arasalar, bulurlar. Mezarlarda aramasınlar, arasalar, bulurlar sevgi satırlarımda. Eñ birinci, mına, seni ayaq astına almasalar, boldı. Artist içün eñ esası mühlislerniñ sevgisine nail olmaq, menimcesine. Artist içün eñ birinci aqçı degil, aplodismenti. Qaydan bu tilniñ zenginligi? Lenin bayrağından. Anamdan, babamdan. Pek güzel. Kerçekten de böyle bir zengin til ve körem ki, er biriñiz ana tilimizde serbest ve güzel laf etesiñiz, maşalla. Yani er bir qoranta ana tilini qullanmaq kerek. Bahtlı qorantanıñ sırı neden ibaret? Baht, eñ bizim birinci bahtımız bizim balalarımız. Olar sağ-selâmet bolsa, ayaqta olsalar, olarnıñ feranı, ferasını körmek, o eñ balaban bahttır, bizim balalar. Em dedeler, qarbabalar da, babalarımız da yahşı olsalar, biz de yahşımız. Aslı temelli qorantada, Alla sağlığını bersin. Temelli qırımtatar qorantasında qartbabalar, analar, babalar, torunlar episi bir olmalı. Üç nesil bir, bir evde yaşamalı. Babañ, babañ sav bolsa, neme, qul kerekmey, batrak kerekmey. Anañ sav bolsa, neme, nyanka kerekmey. İşke kittiñ, qartana, bita, torun. Torunlarını baqa. Qartbaba toñk etip başqa işlerni yapa. Fikir, aqıl, aqıl ögreteler. Bir şey yañlış yapsañ, doğru yolğa qoyalar. İmенно qorantada qartbabalar, qartanalar qoranta ile olmalı. Emin, sen bizge bir şiir oqup berirsiñmi qoranta aqqında? E. Buyur. Maña ömür bağışlağan menim sevgili anam, evimizni saray yapqan sevimli aziz babam, muqaddes toprağımızğa sevgi atlar qartbabam, menim dedem, aziz bitam, menim aziz qorantam. Yazıqlar olsun, lâkin programmamız soñuna yete. Siziñ tilekleriñiz halqımızğa, hususan yaşlarımızğa. Birlik olmaq kerek, birincide. Cemaatnı celp etmek kerek işlerge er vaqıt. Halqnı talayı yuqlay degen degende yuqlaylar. Özlerine sıqqan soyları da yoq. Öyle soyları da bar. Azırgi duacılar. Hayırlı olsun cümlemizge. Alla sağlığıñıznı bersin. Cemaatten beraber Birlik oluñız. Birinciden, birlik olmaq kerek. Ana, baba, bala, çağa, episine. Alla qabul etsin tutqan oraza cemaatımızğa. Amin, ya Rabbim. Em sabır bersin. Babam aytqan kibi, birlik olayıq epimiz. Alla qabul etsin er kesniñ tutqan orazasın. İşte, Alla epimizge sağlıq, selâmetlik bersin. Amin. Çoq sağ oluñız keldiñiz içün bizge. Men de bu ayttığıñız sözlerge qoşularaq, Allah Teala tutqan oruclarıñıznı, orazalarıñıznı qabul eylesin, daa çoq bayramlarğa yetkizmege küç-taqat bersin. Çoq sağ oluñ. Bir dua oqusın baba. Amin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ğayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Amin. Allah qabul etsin. Amin. Hoş sefa keldiñiz. Çoq sağ olun. Allah sağlıqlarıñıznı bersin. Avletip cemaatnı kötergeniñiz içün Alla sağlıqlarıñıznı bersin cümleñizniñ. Çoq sağ oluñız. Men ise oz adımdan eviñizde er vaqıt bol bereket olsun, er vaqıt bahtlı oluñız, tutqan orazalarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni, qılğan namazlarıñıznı Alla qabul etsin. Amin, Çoq ya sağ Rabbi. oluñız davet etkeniñiz Siz de içün. çoq sağ oluñ. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Sağ oluñ.